Bubagra long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. YTF long live. TWF long live. TISF long live. TCF long live. Chwng tini Tipra Motha bai bazar sobha khaikha Bisramganj bazaro. O bazar sobhani pore chini khoroknwi, jeta chini Sumit bai, bai Sumitra, borok dui family, ar sat voter, tini chini Tipra Motha o join rwphaikha. Borok Sumit to BJP ni, bobo khe CPM ni, borok tini chini oro Tipra Motha join khaikha, bongno chwng Bubagrani kha kuar bai khe chwng borok lamsogo. Saimano je Tipra Motha sara tai kuno Tripura rajyo tai kuno Tiprasarokni je unnoyon ebong jeta manthai sokthai je deprive tongmani abo ekmatro mukti rimani ekmatro muktidata chini Bubagrano, boni bagwi borok Bubagrano biswas khainai borok tini chini party o borok hamjagwi borok tini join khaikha. Mo hai bazar. Pando kotor to oro nukha, chwng to oro strike rwkha sara Tripura rajyo 1702 voter. Chwng protekta bazaro puila chini tabuk chini strategy chwng nongno sai manya. Haiphano chini tabuk protekta bazaro sa thangwi chwng joining nanai. Aboni pore chwng primary level hapnai, boni pore chwng booth level, aboni pore chwng direct Borwa. Omo hai khe chwng bwskango agoi. Agi to chini daram sai khna rwkha, agi BJP o tongmani. BJP tongmani ang kabujakliya, bwkha tongthokjakya wngwi tabuk chini Bubagrano hamjagwi Bubagrani logi himna hwnwi ang tini joining rwphaikha o jaga. Nwng bo bwswk ward ni? Padmanagar 4 number ward ni. Nini logi khorok bwswk tubui nwng joining? Ani logi, ani voter nogo tongo, charjon na voter twi ang joining rwphaikha.